Je descends et je tape à la porte. Et personne ne répond. Le marteau s'arrête. Je remonte. Bang, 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 bang. Je n'aime pas cet homme. C'est Drake Goodman, le propriétaire. Je peux entrer? Écoutez, je sais que vous êtes là. Je le sais, je vous entends. J'ai une clé. Alors si vous n'ouvrez pas, je vous préviens que je vais entrer. Il a changé la serrure. Vous n'aviez pas le droit de changer la serrure! Bonne nuit. Qu'il paye son loyer ou non, maintenant, je m'en fous. Tout ce que je veux, c'est qu'il parte. On jette l'éponge, fini. Il s'en va tout de suite et je ne lui réclame rien. Au revoir et bon débarras. Quoi encore? Bon Dieu. Oui, qu'est-ce que c'est? Police de San Francisco. Ils font je ne sais quel de travaux à 2 h du matin. Ils refusent d'ouvrir la porte. J'ai une clé, mais elle sert à rien parce qu'ils ont changé toutes les serrures. Je n'apprécie pas beaucoup ce genre de langage, monsieur. Pardon, puis-je intervenir? Mon ami est sculpteur et c'est vrai qu'il a travaillé tard hier soir. Je suis désolé qu'il ait empêché quelqu'un de dormir. Foutaise! Tenez-vous tranquille. Écoutez, il a même pas payé son loyer. Demandez-le lui. Apparemment, il y a eu un problème avec le virement entre ma banque et San Francisco. Je le regrette. Ces mecs se sont installés, ils ont changé toutes les serrures pour que je vois pas ce que lui et son copain y démolissent. Il a pas payé son loyer. Il a même pas payé le dépôt de garantie. Drake, je t'en prie, calme-toi. C'est moi que ça regarde, Patty. Bien. Attendez. Je comprends que M. Goodman soit mécontent. Sa banque a dû perdre mon argent, j'étais en voyage et le malheureux était déboussolé. Je vais même pas déposer de plainte. Mais ce que je comprends mal, c'est pourquoi il refuse de me donner une chance d'arranger les choses, à moins qu'il ait trouvé un autre locataire. Tout ça, c'est du baratin. C'est pas Je vais vrai. faire un tour avec moi. Écoutez, Allez, tout ce venez. que je veux, Venez, je vous dis. tout ce que je veux, c'est qu'il paye son loyer. Venez.